ces dab qhas kuj los coj kiag lub rooj tus kiag taw no thiab na. Toj siab daim kiag taw. Nrog kuv tsis ua li li lub, li mas li ne mas nws, koj ua lub xib liaj li kuv hais no. Ua lub plaub ceg. Xav maj ua tau, muab sib npuab no yom, hais tiag li. Yog tias lawv qhuas lawm no ces koj mam tias kuv no, lawv thuam no ces koj tias kuv nyiam li no na. Ces seem nyiaj pawg lug li no. Ua ces coj mus txawb rau ntawm qhov toj siab tsam tsheb ces toj siab thiaj li cuag. Muab ntswg no xav maj ua tau cov luag sib npuab yom. Hais tiag tiag, nim twb yuav laij yom, ua nab plig laij. Ua yam li toj siab no nkawd hais ua saib, nkawd hais lub yooj yim ne. Yus twb tsis txawj tab yus cov ua cas tsis tau yus siab thiab na yom. Yog kuv mas tau, mas laib ntev os. Thaum tsis tsheb ces ntses tsheb ces muab coj mus ci nqaij thib no. Tab sis rau theej ces ci nqaij. Nqaij tas ces tus caij tsheb rov qab muab theej nws tsev coj mus txawb saud. Ua lus ceeb plho ntuj. Li lub twb tsis ua na. Ua tsis ua. Ua no ces thaum ces koj ntes tau nas kos ces koj muab nas kos khwb no no xwb. Nas kos muab tsheb tho tas. Ntim huab kib tau loj thiab. Twb ua yam laij na, ib pliag no ces ua tau kiag lub no thiab. Yog yam laij tias zoo nkauj kawg. Tsis cuag. Ok no lawm. Tus hauj lwm twb tsis ntoo tsom iav, tus tsis hauj lwm yav ntoo tsom iav. Ua tau toj siab lub tiag tiag taw na, ua lub plaub ceg no na. Mus nkaus yuav coj mus ci nqaij xwb. Ua cas peb ho tsis pab kauj no coj mus ci nqaij mas yom? Muab tib tshuav daim no ces muab daim no. Hnyav rau koj nqa mus los nyuaj na. Hnyav koj nqa mus los nyuaj nyuaj. Muab nqa tawm, coj mus tej thaum ntuav tsheb muab nqa tawm. Ces tej thaum koj poj niam kav ces koj kav ces muab no thov rau koj poj niam kav ces. Twb kuv tsav ces kuv cia tsav kiag, toj siab tsav. Yog, es no txawj txawj, txawm toj siab tsis qhia kuv los kuv yeej txawj tsav, kuv thaum twg lawv khiav lawv ces peb ces kuv mam tuaj thauj peb mus, kuv mam tuaj thauj peb ib tug zuj zus. Ces kuj yog lub sij hawm plab mus tej ntawd thiab os cov phooj ywg, ces kuj ua tsis tau laib thiab na, ua tsis tau tiav li thiab. Ces cia ib pliag saum no tsaus ntuj ntawd seb ua puas tau tiav li cas thiab na. Yog tab cai ua qhov no mas tsis noj laib ntev. Yog rau qhov neb hauj lwm ntau thiab ces ua qho ib qho ib qho ces. Kho tau kiag lawm, kho tau kiag toj siab lub tiag tiag tawm lawm. Ua lawv haib tas tas yom. Ua lawv haib tshaj plaws li, coj pem nruab kiag rau txiv ntxhoo kom lub tsheb ces muaj tus caw nkag tib si haib tas tas. Tseem tshuav ob qho ntawd ne. Nce los saib seb puas ok. Qab los thiaj dua seb. Siab yuav rov qab los sim dua thiab na, sim ob peb zaug thiaj li poob. 22 yog nws tsuj mus nyob 23, 20 tsuj lawm mus txog 20 xwb ntxhais ko taw. Tsuj mus muab koj txhais ko taw nias mus mas. Nias mus kiag ces txhais ko taw kom ntev tsawv li koj lawm. Loj tas npaum thiab, txhais ko taw me tas npaum no thiab. Tshem txhais ko, tshem txhais ko thiaj poob. Tsam tsheb ces li ko. Neb sim kiag, sim kiag, 23 ne, los mus rau nias mus. Ne 20 ne li koj xwb os, 19 xwb ne, txhais ko taw koj xwb. Koj ko taw luv koj na. 23 yog. Ces nws tsuj los mus nyuam qhuav nyob 22, 19 xwb. Ntsuag tag zog na. 28 koj hais ntag. 28 puag saum no, puag saum no ces thaum twg tsuj tseem tau nyom ko taw puag saum mas tsuj los. 26 ntag. 26 ne, ua 26. Ua 26 xwb ces nrog rau sab kho xwb ces tab tom na. Ha, ces sab no ces 22, 26. Tab sis tseem tshuav ob niag hlau coj thiab ne, yog koj laj ob niag hlau thiab. 25. Tshuav ob niag hlau tuab ces sib ua no ces tuab ntxiv tuab ntxiv. Kav tsij rau siab txhob tais caus thiab Keej na. Mam li rau siab xyaum ces, rau siab xyaum thiab Keej na. Ntshaw ces yuav tau ces xyaum kom keej thiab li. Mam li xyaum, rau siab xyaum kom keej. Thaum no kuv twb tes taw ntev ntev no kuv twb tseem txhawj kawg mus tej qhov kev tiag. Tab sis kom xyaum ces thiaj kawg txawj ua dab tsi los yog tau kawm tau xyaum thiaj li paub. Ntsuas mus ntsuas los ntsuas ko taw tag ces ua lub rooj tag ces ho yuav ntsuas tus npej thiab yus saib tau sawv txog ko taw tsuj txog li cas rau li cas thiab no yom. Tshav mas kub kub kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws, kub kub kawg li mas tab tom muab kho li no na. Lub qhov ntawd na. Kawm kawm ib hnub no ces ua tau tab sis ob tug npej na lauj. Tus npej thiab tus qhab lees. Tus no tus npej, tus tod tus qhab lees, tus qhab lees tus tod tus npej. Ces kawm kawm ib hnub no tsaus ntuj ntawd, zoo siab ua tsaug nej txhua leej txhua tus tseem caum saib peb ua tab sis tus qhab lees tus npej ib hnub no thiab. Tseem ua lub tog teem taw no thiab. Ua tau ib hnub ces toj siab thiaj li tsav tau na.